metswalle, re le amohela mona inside the Baobab tree. Dumelang metswalle. Nna lebitso la ka ke Bonolo, enwa ke Baobab. Helang, ke batlile ke lebala motswalle wa rona ya moholo, Old Baobab. Ha re dumediseng Old Baobab kaofela ha rona. Dumela Old Baobab. Baobab, ho na le ntho e nngwe re lebetseng. Ke eng eo Nolo? Metswalle, ana la tseba hore re lebetse eng? Le nepile bakgotsi. Re lebetseng Nolo? Re lebetse pina ya rona. Helang, se le nako ya pina. Ha re tsokotse he metswalle. Wa tsokotse. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. Say how's it and A-time. What's up and sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Khuyamora and kunjani. Riyalocha botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. We say how's it and A-time. What's up and sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Khuyamora and kunjani. Riyalocha botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. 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 Ya seke ya ba monate pina ya rona Baobab. Ke thabetse haholo. Le lona le thabetse metswalle. Le thabetse? Ho wa thabisa. Dipina tsona di monate. Baobab, e ka ba re ka etsang ka jeno? Ha re bapale kgathi. Ah, ke monahano o montle o Baobab. Aha, kgathi ha eyo lebokosong la rona la dipapadi. Ke eng ntho e nngwe re ka e etsang letsatsing lena? Ha re bapale diketo. Eya, ho monate ho bapala diketo. E re ke ntshe majwe a rona. Majwe a rona ho bapala diketo le ona ha ayo lebokosong la dipapadi. Jwale re tlilo etsang Bonolo? E re ke shebe hore re ka fumana eng lebokosong. Bolokile, sheba. Ah, ke eng jwale o? E shebala e ka re ke lebokoso. Metswalle, e ka ba la tseba hore ke lebokoso la eng lena? Le lona ha le tsebe? Tjhe Baobab, ka nnete a ke tsebe hore ke lebokoso la eng. Pula o shebe. Okay. Jump away. Oh, ke a bona jwale hore ke eng Baobab. Ke eng jo Bonolo? E bitswa Jack in the Box. Jack ke mang jwale? Ke motlae fela Baobab.
Lebokoso lena le ntse hore le tshose motho ya le bulang. E ntshositse haholo. Yona e qala e tshosa, empa ya tshehisa. Wena o ne o tshohile ho mfeta. Ha na ke wena ya tshuileng o mfeta. Ke wena. Ha re be re tla bontsha Magogo re bone hore nna o tla tshohana. Ho lokile. Ke na le monahano wa ntho e nngwe re ka etsang jwale. Ke eng eo? Ha re bale pale. Ke rata dipale haholo. Pale ya kajeno e bitswa Masalamose a Mandla. Ke nako ya pale. Mandla o rata ho etsa boselamose. Yaku o rata ho mo thusa. Mandla o etsetsa nkgono wa hae le motswalle wa hae Emma boselamose. Tsatsing lena mutla wa Yaku le nja e bitswang Stinky ba tla be ba le setshwantshong sa Mandla. Shebang ka tlasa tafole ho tjho Mandla. Nna le bona eng? Chehe bo Stinky. Yaku pata Stinky ka tlasa tafole. Nkgono le Emma ba qoqa. Ha ba bone Stinky kapo Yaku. Mandla o tsamaisa thupa ya hae hodima tafole. O bitsa Stinky. Stinky o tswa ka pele ka tlasa tafole. Emma le nkgono ba opa matsoho. Ke dimakatso fela. Nna le batla ho bona bosalamose bo bong ho tjho Mandla. Nka le bontsha mmutla o tswang ka katibeng. Eya ka kopa hle ho araba Emma le nkgono. Rata mahlale a hao. Mandla bohlale haholo. Mandla o bontsha Emma le nkgono ka hara katiba e ntsho. Shebang ka hara katiba. Le bona eng? Ha hona mmutla. Yaku o kenya mmutla ka hara katiba. Nkgono le Emma ha ba bone letho. Ba jiwa ke moqoqo. Mandla o tsamaisa thupa ya hae ya bosalamose hodima katiba ya hae. Ke o mmutla o hlaha katibeng. Mandla ka nnete wa makatsa. Emma le nkgono ba opa matsoho. Halala. Ke batla ho bona bosalamose ba Stinky hape. Ho tjho Emma. O etsa hantle hle Mandla. Yaku pata Stinky ka tlasa tafola hape. Emma o tshwere mmutla. Mmutla ona o mabotho-botho ho tjho nkgono. Nna le se le loketse bosalamose ba ka bo latelang ho botsa Mandla. Mandla o tsamaisa thupa ya hae ya bosalamose. O bitsa Stinky. Empa Stinky ha hlahe. Hao basadi. O mmitsa hape. Stinky ha hlahe. Stinky o kae? Mandla o kopula lesela le kwetseng tafole. O batlana le Stinky. Hao basadi, Stinky o robetse. Stinky o rata boroko. Ke tshomo ka matheto. Yes, ka monate pale ya Mandla. Ha re utlweng hore nna metswalle ya rona e tseba eng ka bo ramaselamose. Ho bonahala ekare metswalle ya rona e tseba ho hong ka bo ramaselamose. Ke nnete. Metswalle, ha re phomoleng hanyane fela. Ha re kgutla re tla ithuta ho hong ka bo ramaselamose. Re tla le bona hona jwale. Inside the pretty veggie. Inside the pretty veggie. Dumela Magogo. Nna wa rutlwa? Dumela Magogo. Hele le bana ba Magogo. Ke a le dumedisa kaofela ha lona ka mono ka lapeng. Na le ntse le phela. Re ntse re le hantle Magogo. Re thabela ho bua le wena. Ke eng eo hlong ya hao? Bonolo. Phela nna mona ke rwetse katiba ya ka ya mofuta ke o bolelle. Jwang Magogo? Ena ke katiba e rolwang ke batho ba etsang dintho tse makatsang ke le jwetse. Wow. Ke bo mang batho ba o Magogo?
batho ba rolang dikatiba tsa mofuta ona ke batho ba etsang metlae ka go nyametsa dintho fela ebile nako tse ding ba tla ntsha le dinonyane mona diaparong tsa bona. Ha, ka nnete o ka re bontsha batho bao Magogo? Le nna ke batla ho bona. Nka thabela ho etsa jwalo bana ba ka. Helang, bonang mona. O na le kgalase le tjhelete. O nka pampiri ho kupetsa kgalase. A nto beha kgalase hodima ha tjhelete. Le ya bona? Ha a tlosa pampiri eo, tjhelete e nyametse nyame. Dimakatso ka nnete. Hore o entse jwang? Tjhelete e feletse kae? Ha re shebelleng bana ba ka. Ho na le lebaka hobaneng a na le kgalase le pampiri eo e kgubedu ka tlase. Ha o shebile tjena, kgalase ena e ituletse hodimo ha pampiri eo e kgubedu. Empa shebisisa. Kgalase ena le pampiri ka tlase le yona e tshwana le pampiri ena e kgubedu. Jwale ha o shebile, e kare e dutse hodima e nngwe. O entse pampiri e tjena. O nkile kgalase hantlentle, a e beha hodimo ha pampiri e nngwe. A nka pensele ho etsa sebopeho sa molomo wa kgalase. Ho tloha moo, a seha sebopeho seo. A se mamaretsa moo molomong wa kgalase ya hae. O etsa bonnete hore di a lekana, hore pampiri ena ha e bonahale ho hang. Ha a ne a sebedisitse pampiri ya mmala wa lehodimo, o ne a tlo beha le kgalase ya hae le tjhelete hodimo ha pampiri e mmala o jwalo. Ha ke re le a bona maqheka a bona. Ho tloha moo, o nka pampiri e nngwe e tlang ho khurumetsa kgalase ena. O e kopantshitse ka ho e kgomaretsa le yona hore e dule e le jwalo. O nka pampiri ena e nngwe a kupetse kgalase ka yona. Ho tloha moo, o bapala ka matsoho jwalo ka ha ekareng o ntsa etsa metlae. O bapadisa matsoho a hae jwalo ka ha eka o ntse a etsa metlae ya masalamose ao a ntseng a dutse a etsa. A behe kgalase ena ya hae hodimo ha tjhelete. Ha a dupulla pampiri eo, e ka re tjhelete e nyametse. Empa nna le wena bana ba ka, re ntse re shebile re a tseba hore tjhelete e dutse e ntse e le teng hona moo. Jwale le iponetse bana ba Magogo hore batho ba masalamose ba bapala ka mahlwana a rona jwang. Re a leboha o re bontshitse Magogo. Ka nnete, ha nkabe ke sa tsebe, ne ke tlo makala haholo. Ho thaba nna hle bana ba ka nako ena e leng hore ke bile le lona ka yona. Mme re se re tla bonana tsatsi le latelang. Pelo tsamaya Magogo. Re batla ho bontsha ntho e nngwe e makatsang. Hao, ka nnete ke ntho nngwe eo. Ke ntho e ntle haholo. Jonna we, ka nnete ke batla ho e bona. Bona Magogo. Hao, bonolo, bula. Ha ke bone letho. 1, 2, 3. Jonna we. La tlalantshosa bana ba ka ka tsatsile. Ka nnete lona ba babedi le mphumane. Ke a le jwetsa le tlo ba boramasalamose ba hlwahlwa ba nako e tlang. Ke rata haetse hore o tshehe Magogo. Ho lokile hle, ka nnete le mpolaisitse ditsheho. Le ha o le jwalo, ke nako ya hore Magogo a re bye-bye. Tsamaye hantle Magogo. Bye-bye.
nnete ke rata ditaba tseo Magogo a dula re tshwaretse tsona. Le nna. Empa hona jwale re hloka ho nyamela hanyane. Hao, re a nyamela. Eya baby Bab, re a mane papatsong, re a kgutla hona jwale. Ha re leke ho ba bomaselamose le rona re bone. Ho lokile baby Bab, ha re leke he. Le re thuseng le lona metswalle. Le lokile jwale. Re dilo bala ho fihla ho 3. Re be re se re re abracadabra. Butle pele baby Bab. Ha re baleng mo. Ho lokile. 1, 2, 3. Abracadabra! Inside the Baobab tree. Inside the Baobab tree. Dumelang hape metswalle mona inside the Baobab tree. Dumelang. Baby Bab, o ho kae? Ke nna enwa. Wena o kae? Metswalle ya rona e kae? Jonna, ho etsahalang? Oh, we forgot to say the magic words that made us disappear, baby Bab. Let's say them again. You can help us too, friends. Remember, we need to count up to 3 and then say abracadabra. Hurrying he. 1, 2, 3, abracadabra! Oh, we're back! Oh, Nolo! Is that really you? Yes, it is, baby Bab. It's great to be back. Ow! And you're still blue. Ah, yuppie! Oh, and there's our friends over there. Wow, friends! Whew. Yay! It's so great to see you again, friends. We disappeared for a little while. Baby Bab, do you know what that sound is, Baby Bab? Oh, no! That's the sound of the dressing up wardrobe. Oh, twist my tire! This is the dressing up wardrobe. It has opened its doors again. Wow! Wardrobe! Hello, dressing up wardrobe. Hello! So, what will I be wearing today? I wonder what I'll be wearing today. Let's check inside. Oh, yay! Oh, purple. Oh, yo! You know what this is, Baby Bab? No, Nolo. Well, people that wear these hats do magical things. Do you know what it is, Baby Bab? Nope. It's a magician's hat. Let's see what else is inside. Ooh, it's so long. Oh, whoa! What is that? I think you wear it like this, Baby Bab. Wow, Nolo! That's such a cool outfit! Oh, look, Baby Bab. I can put my hands through. Wow! Wow, you can fly! Wow, don't I look awesome? Yuppie-doo! But I think there's one thing missing, Baby Bab. Oh, but what is that? I don't know. Let's check in the wardrobe. Oh! Oh, what's that, Nolo? It's called a magic wand. Oh, watch out! Wow, now I can do magic. Oh, no! Don't make me disappear! I'm a bush baby, not a rabbit! Thank you, dressing up wardrobe. Goodbye. Goodbye! The dressing up wardrobe has closed its doors. We'll play with the dressing up wardrobe another day.
Let's do some magic. Abracadabra! Ho ne ho le monate ho apara jwalo ka Ramaselamosi tsatsing lena. Ho ne ho le monate haholo. Empa fela ho na le ntho tse neng di tshosanyana. Ntho dife baby Pep? Ha ne re nyametse, ha ne re ya papatsong. Eya, le nna ke ile ka tshoha hanyane. Empa ke nako ya hore re sadise motswalle ya rona hantle baby Pep. Re tlameile. Eya, o se ka wa tshwenyeha. Re tla bona metswalle ya rona tsatsing le leng hape. Wa tshepisa? Eya, ke a o tshepisa. Ho lokile he. Ke tla bona wena le wena le wena hape. Salang hantle. Bye bye. Nako ya hore re tsamaye jwale. Re tshepa hore le thabetse ho ba le rona tsatsing lena. Tsatsing lena inside the Baobab tree, re ithutile ka bo Ramaselamosi. Re ile ra apara jwalo ka bona ho dressing up wardrobe. Magogo re bontshitse hore ba bapala ka mahlo a batho jwang. Ebile ra mo tshosa ka Jack in the Box. Ka nnete e ne le tsatsi le makatsang. Re tjhakeleng hape mona inside the Baobab tree. Salang hantle. Salang hantle.